Tes. Shalom. Shalom. Horas madahita. Tarlumobi di ruas naudo pedo madohoti ibadah di ibadah minggu in Fokafit 22 Februari 2025 sadarion Tuhama nama dongan hita. Masuk mahita, marede mahita, sian buku ede nomor 257 ayat sada sahatu ayat tolu. Jonok de batata unduk pemahita Nama sembah jur de batata tutonga-tongata Jonok de batata suruh-suruhan Abania ona ipapuji-puji dohot enena umuli Itape sasude saigiriroata mangoloi tuata Jong maham Oleh Jehovah Mar hite-hite guar ni de bata ama
Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ito di porbadia. Na tumapalangit dohot anoon. Amen. Songonod do di dok Tuhan Jehovah. Juwon na maahu jala alusak kumay bana. Say dong anakku do ibana jupa hagogotan. Paluaokku do ibana jala marmulia ibana bahenokku. Say pamahapokku do ibana sarimatua. Martua do nahudul di pangodingan ni natumibuli. Jalanamian di linggoman ni pargogo naso hatudusan. Namadok tu Jehovah haporusakku jala partana batu aku. Debatakku marhaporusan tuho doau. Haleluya. Haleluya. Ale Tuhan debata amanami dari Banua Gijang asi maroham dihami halak nagaleon di idaho nagogo do musunami saitalu do hami di bahen ala ni hagalion nami di baheni upang idohami tuho sai pargogoi jala pamonang mahami maralohon musui marhite-hite panaonon ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus. Amen. Hudul maham. Marede hita sia bukede nomor 605 ayat sada dohot ayat 4. Tatangihon ma patik ni debata ima natar surat di Psalmen 50 ayat 15.
Jala jauh maau jumpa di hari hagogotan, asa hupalua ho, asa dipuji hoau, ido sahatna, atong rap mangidogogo mahita lau mangulahon patik ni debata. Ale Tuhan debata, sai pargugoi mahami, maulahon naobar tu patik mi. Amen. Maret dehita sia buku de nomor 424 ayat 2 dohot ayat 4. Jongjong maham tarso ho mardosa manurut tunggu nangkandani selalu dopamu Tuhan margo Tatopoti madosata. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, para siroha na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami halak pardosa na dangolon, ro tujolo ni habang sahabadiaon mi, manopoti jalamang gukod dosa nami, maca jot-jot huar saki hami ho, marhiti pikiran dohot hata dohot pambahenan namin narway dang huhaholong hami o siyan nasa rohan nami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa todi nami dohot nasa gugu nami nang dongan nami dang doso diri nami ubay nami di baheni tamado rimasanmu jala umanmu hami tu hamatean saleleng nileleng na alai nama porus mahamin waeng tu asini roham na gudangi mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna sayurupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si pangulu hami dot alani guarmu nabadiai ale Tuhan saya si roham dihami halak nadangolon. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan di dosa. Songono dohata ni Jehovah unak ko mabiar. Ahu dosi lulu hokko nungahu pola hujou guarmu. Au napunaho. Asangapon madi debata na digijang. Amen. Hudul mahamu. Maret ehitasian buku de nomor 310 ayat 1 dohot ayat 2. Thank you.
Tatangion mahatani debata turpuk epistel di hari Minggu ima natar surat di Matius bidopat ayat sada sahat tu ayat 10 sada tajahama marsikat sori. Matius 4 ayat sada sahat tu ayat 10 sada dungi ditugi hotot di ima Yesus tu halongonan asa diujuni sibolis ibana. Jadi di 40 hari 40 bornil lelengna somangan ibana. Malah hari lain. Dungi didapotton si pangujuni ima ibana nin nama molo na tutuho anak ni debata dokkom mabatuon gabe si panganon. Alai nama manusinan nanidok surat itu. Apalah holan sepanganon hamuluan ni jolma tunasa hata ni debata do narosian ibana. Dungi ditugihon si bolisi maibana tu hutan abadia dipajongjong maibana tu atas bagas joroi dunginin nama mandok ibana. Molo anak ni debata ho ibukon madirim tutur adiduk surat itu. Hamuluan do aka surusulana managam-nagam ho. Asa ulang tertutup atmu tu batu. Dunginin na Jesus mamadok ibana dohot doon di dok surati dang jadi ujunamu Tuhan debatam. Dumi sibolis imam gihon ibana tutusul didorok hatimbo situtup. Dipatuluhon matu ibana masa narajaon nadi ipapedion ro di masina kono. Dumi di nama mandok ibana. Saluhut nai lehonok kudu tuho molo olo ho marsoba tuau. Mandok ibana. Lawan ane polis. Adiduk surat itu. Tuhan debatang dosi-dosi sada dosi. Dungi ditadikos si bolisi maibana jadi Roma akapar di surgo marhubasi di ibana. Amen. Martua do akka natu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Maret dehita sia buke de nomor 246 ayat sada dohot ayat 2. Jongjong mahal. Yesus pamolanga Tebus jalan muda mengundung teman. Olan Tuhan nama au maporus taha tidak koma hapor siaut tai songon nahina tidak kon nidongata sa hapor siaut di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah
ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapalangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, iman itu buoni si Maria, nagabagabian si antod di porbadia, andorak so haubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguman ni silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mula mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, la hundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di simai banai pai mamulak sogot tu tanoon, mangumihalak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tod di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan yala Kristen akka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangulu dosogot daging ni halak nang mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Hudul maham. Tabigima kursian letare. Shalom Mamang Inang, Mangido izin Mamparjolo, Marbahasa Indonesia memahami patadon diri nami. Jadi puji dan syukur kepada Tuhan buat segala berkat kasih karunia Tuhan, buat kita semua kita boleh berkumpul di tempat ini. Kami mau berterima kasih buat Amang Inang Pendeta, Amang Inang Parhalado yang boleh mengizinkan kami untuk memberikan pujian syukur kepada Tuhan, melayani dan memberitakan kabar gembira untuk kita semua di HKBP Empang Perapatan. Jadi kami adalah paduan suara Sefara Letare, kami paduan suara independen, Kristiani, walaupun beberapa dari kami ada terdiri dari yang Kristen Protestan dan Katolik. Untuk yang Protestan kami terdiri dari beberapa denominasi, ada dari HKBP, ada dari GKPI, ada dari GPIB, dan gereja Protestan denominasi lainnya. Kami juga terdiri dari beberapa suku atau dari adat istiadat, ada yang dari Batak, ada yang dari timur juga. Kami mempunyai program pelayanan setiap bulan keliling gereja baik di Jakarta ataupun di luar kota. Begitu juga kami memiliki program untuk festival untuk mengembangkan talenta yang Tuhan berikan. Berkaitan dengan itu, kami juga sedang open recruitment. Ada banner tadi di depan gereja, mungkin abang kakak yang tertarik untuk bergabung bersama kami, melayani setiap bulan sekali, begitu juga dengan program kami, kiranya berkenan untuk scan dan bergabung bersama kami. Sebentar kami akan bernyanyi, melanjutkan pujian buat Tuhan, kiranya dapat menjadi berkat buat kita semua. Terima kasih, shalom, selamat hari Minggu, Horas.
Kabegema titing masa di minggu ta sadario. Shalom, horas madihita. Tikting ni huriata di bagasan minggu, midi mingguan. Naparjolo guarni minggu tasadarion ima minggu info kafit. Namar lapatan jo namau jadi alusaku maibana. Doho topik, jonok do di bata uju diau. Napaduahon SK pensiun dohot mutasi tugas pendeta resort. Hobar tu surat keputusan ketetapan opui Epurus HKBP nomor 170 sia do temanguduti bahwa pendeta Robert Pandiangan MTH, pendeta HKBP Resort Mampang Perapatan nunga memasuki masa purna tugas. Jala hobar tu surat keputusan ketetapan opui Epurus HKBP nomor 1030 bahwa pendeta Dahlan Munte MTH, nasihan pendeta KBP Resort Pasar Rebo Distrik Walu, Jakarta, lau mutasi gabe pendeta HKBP Resort Mampang Perapatan. Berdasarkan hal di atas maka telah dijadwalkan di hari Sabtu tanggal 7 Maret 2026 pukul 10 selesai di gereja KBP Mampang Perapatan. Naing di Patu Paudo ibadah dan ucapan syukur emeritasi. Di hari Jumat tanggal 10 tolu Maret pukul 10 pagi rodi udutna naing di Patu Pado verifikasi dot serah terima jabatan di gereja HKBP Mampang Perapatan. Di hari Minggu tanggal 10.5 di ibadah pukul sia tolu puluh na berbahasa Batak naing di Patu Paudo ibadah paborhaton manang pangojak konon di gereja HKBP Mampang Perapatan. Paupaton, Sekolah Alkitab Perempuan HKBP Distrik Walu, Jakarta. Di Paboton Matusude, ruas khususna perempuan HKBP Mampang Perapatan, nunga dibuka pendaftaran Sekolah Alkitab Perempuan Distrik Walu DKI Jakarta. Dibuka songon alus ni sihol ni rohani ruas huria, tarlumobi di Aka Perempuan HKBP nanaing majalo bohal taringo tuhatani di Bata. Dibuka mai kegiatan ini di hari Rabu tanggal 10 sada Maret 2026 maringanan di gedung Lembaga Pendidikan dan Pemberdayaan HKBP Distrik Walu Jakarta di Jalan Selat Bali nomor C1 Blok E12 Duren Sawit Jakarta Timur. Tuakar ruas ni hurian atau lumubi perempuan nanaing mendaftar boido dihubungi Sintuas Wik manang langsung tu inang Sandra Huta Barat Boru Sidabutar nomor HP adong do tersurat di warta. Napa opaton panitia tahun transformasi HKBP Distrik Walu Jakarta tahun 2026 sadarion Minggu tanggal 22 Februari 2026 di Patu Pado pelantikan panitia tahun transformasi pengajaran iman di tengah keluarga HKBP Distrik 8 DKI Jakarta tahun 2026. Maringanan di HKBP Resort Pasar Minggu, nani uluhon ni pimpinan HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Sian HKBP Mampang Perapatan turut dilantik Sintua Insinyur Res Roberto Sinurat, nagabe Sekretaris Umum, Dohot Amang Sintua Daniel Siagian, nagabe anggota bidang parenting dan keluarga sehat. Palimahon kunjungan gerejawi lansia, sadarion Minggu tanggal 22 Februari, punguan lansia KBP Mampang Perapatan, Patu Paun kunjungan gerejawi dohot Markurtu HKBP MT Haryono di Parmingguan pukul sia tolu puluh nani uluhon ni Dewan Koinonia. Kunjungan gereja Ama. Sadarion Minggu tanggal 22 Februari, punguan Ama HKBP Mampang Perapatan, Patu Paun kunjungan gerejawi tu HKBP Resort Serang, nani uloni pendeta Robert Pandiangan MTH. Napa pituhon tamu huria dari paduan suara Laetare. Sadarion Minggu tanggal 22 di Parmingguan pukul 30 di Jalu Gereja HKBP Mampang Perapatan do kunjungan sian paduan
suara laitare jala nakeninga di pasahato do ede puji-pujian. Pawaluhon parheheon sekolah minggu. Hobar tu program sekolah minggu tahun 2026 di hari Minggu tanggal 20 sia Maret 2026 ima puncak parheheon sekolah minggu. Dohot tema Yesus Kristus adalah Tuhan. Dohot subtema melalui parheheon ini anak sekolah minggu menjadi pribadi yang ceria, rendah hati dan setia meneladani karakter Kristus. Rumang ni kegiatan pra pesta parheheon sekolah minggu ima latihan menyanyi parheheon sekolah minggu dilaksanakan setiap hari Sabtu dan Minggu, waktu akan diinformasikan. Yang kedua, lomba parheheon untuk Minggu tanggal 1 Maret dilaksanakan lomba cerdas cermat Alkitab untuk kelas 1, 2 dan kelas 3, 7. Sabtu 7 Maret akan dilaksanakan lomba bulu tangkis dan lomba futsal untuk kelas 3 sampai dengan 7. Minggu 8 Maret dilaksanakan lomba bernyanyi lagu rohani untuk kelas kecil dan kelas 1 sampai dengan 7. Minggu 15 Maret dilaksanakan lomba mengancing baju untuk kelas kecil dan kelas 1, 2. Itu pendaftaran lomba boima menghubungi aka guru sekolah minggu masing-masing. Tong diharapkan makerja sama kana toras lau manosoi aka yanakonna sekolah minggu asa parsi dohot para dehon ganu rangkaian acara parheheon. Pasiahon pelean amplop gotilon dan tahun transformasi sadarion Minggu tanggal 22 Februari tasahat mapelian amplop tu kebutuhan aka ulau niurian namar perumuan tu pesta gotilon do tahun transformasi AKBP tahunon. Tapasahat mai ditiki masih jalangan di parade do inganana di lambung pintu haruar. Pasapuluhon pendaftaran tim musik HKBP Mampang Prapatan. Nunga dibuka pendaftaran bagi ruas Manang Naso ruas di HKBP Mampang Prapatan nanaing marhobas gabe par musik organ manang piano di ibadah rutin pukul pitu dohot pukul sia 30 dohot ibadah non rutin. Pendaftaran marhite seksi musik tu amang sintua John Simamura syaratna boy mamar organ mar piano dohot manjaha aka buku ende HKBP rade makobasi dohot parsi dohot di latihan persiapan ibadah jala tu akan naso ruas ni HKBP Mampang Prapatan dohot mai persyaratan na asing iman naung terdaftar gabe ruas di HKBP dohot membuat surat pangiduan dohot panolopion sian huria harorona. Pasapul sadaan parmingguan keluarga dohot pasaton ulos tu ruas marumur 70 tahun di hari Minggu tanggal 1 Maret di Patupap do permingguan keluarga. Di Manugot namar bahasa Indonesia dohot di Arya namar bahasa Batak rapudul mamar sakeluarga jalaboy do patu begeon ende pujian marumakon vokal grup sakeluarga i jala tapa botohon matu paralado laos disi tapasahat ma amplop pelean bulanan manang tahunan. Keterlibatan keluarga di bagasan di Pakobason hari tahun dohot kolektan parmingguan keluarga bulan Maret baik Manugot do tarian nah di Hangoluhon sian wik tolu jala di parmingguan pukul sia 30 di pasahaton ni Huriama marite padita ulos tuaka ruas ni Huriana marumur 70 tahun di bulan Februari 2026. Pasapuluh 2 pelaksanaan periodisasi seksi-seksi hobar tu aturan dohot peraturan AKBP dung amandemen paupaton taringot tu periodisasi kepengurusan seksi-seksi di tingkat huria maka di hari Minggu tanggal 1 Maret di parmingguan sia 30 naing di Patupao do acara pelantikan kepengurusan seksi-seksi. Pembukaan rekening Bank BTN HKBP Mampang Prapatan. Diberitahukan kepada jemaat HKBP Mampang Prapatan bahwa selain rekening gereja HKBP Mampang Prapatan di Bank Mandiri, kini gereja telah membuka rekening baru di Bank BTN atas nama HKBP Mampang Prapatan. Bagi jemaat yang ingin melakukan transfer persembahan ucapan syukur perpuluhan maupun bentuk lainnya dapat menggunakan rekening tersebut. Persembahan kasih tajalodo si leon-leon sian
sada ruas marumakon 30 eksemplar Bibel dohot buku ND KBP. Hamuliaton ma si leon-leon na anggiat boy dipakai akan nama maruhon. Jadwal kegiatan tengah minggu. Aka jadwal kegiatan parpunguan di Parsitongan ni minggu boy ma taihuton. Hobarna naing diaturhon di buku tikting. Partangyangan week di hari Selasa tanggal 24 Februari mamuka pukul 7.30 borngin patu pautado partangyangan week ima di week 2 di tuan rumahi keluarga Andrea Ritonang Inang Borusi Mangonsong nama ringanan di konsistori. Week 4 di tuan rumahi keluarga Amang FTH Silalahi Inang Boru Sirait maringanan di gedung Serbaguna. Rapma hitaman dohoti partangyangan ni secara khusus ruas ni week 2 dohot week 4. Ruas Namar Sahid. Tabuan ma di bagasan tangyakta ka ruas Namar Sahid. Godangna 12 halak. Na dirawat jalan, pemulihan di rumah, dohot na dirawat di rumah sakit Medistra. Hatani di bata, pasahat ma dalamuna tu jahoba jalaha posi ibana, asa ibana paturehon. Nama ulang tahun, para halado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun. Tu ruas ni huriata nama ulang tahun di bagasan samingguon di dokata ni di bata di tangan nasiamud dog gajang ni umur jaladai habirang nado hamuraon dohot hamuliaon. Nama ulang tahun pardongan saripeon parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun parsaripeon. Tu ruas ni huriata nama ulang tahun di bagasan samingguon di dokata ni di bata. Alai di jolo ni saluhutna masih haholongan situtu mahamu asa dihukupi haholongan ni rohalido aka godang ni dosa. Laporan penerimaan sementara dan persembahan kasih renovasi rumah Huria pertanggal 21 Februari 2026 pemasukan sementara sebesar 66.710.10 rupiah. Parepengon akapelean hamoleteon dohot na asing naso jinaha ditiktingon taida madiharota sacara nadong di hitabe. Songoni matikting di huriata di bagasan nasamingguon tuhata mamasu-masu hita saluhutna. Horas. Huhut papung pelian sada A, sada B. Marede hita siap bukwede nomor 200 onom ayat sada dohot udutna. Tuhan menjaga
Dameni dewa tanah sumurung sian salut naroha, imana mangaramoti ati-ati rohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Tabuk kama bibelta turpuk jami tadi minggu impokapit sadarion, imana tersurat di buku Adung Biddu Tolu ayat 40 sahatro di ayat 57. Adung Tolu ayat 40 saat rodiat 57 hujahahon ma di tonga-tonga ta. Saya mabak do ilu-ilu ni mataku dang marpasadian dang marhasonangan. Bayima manatap manonggor Jehovah siap banua gijang. Mataku pahol sorohaku taringok tu saluhut boru ni hutaku. Saya dipaburu-buru musuku duahu songopidong suada paralaan. Nunga diredepon nasida ngoluku di bagasa godung lam ditopaso dope batu tuahu. Nunga pola disalpui aik uluku pola hudok tosma anon hosaki. Jadi hupa jauh-jauh ma guarmu ale Jehovah sia godung apalana bagasi. Ditangi hokodo suaraku unang tungpada o pinggolmu sian hoi-hoiki doho sian angguk-angguki. Jonok doho diari uju na jojo aku tuho ni mudo unak ko mabiar ima sahatna dita salhutna na diholonga di bagasan Yesus Kristus mangulu do hitan waing di bagasan pertikian na berhubungan tu AI. Jadi nunga murah hitan waing manukun akaha perluata manang kesulitan taringok tu persiajar pe tinggal manukun rumus ni bangunon, rumus ni persoalanon. Manang moloreng mangaloppa pe nuaing kita tinggal manukun. Alai satolap ni tolap ta manang sagugu ni gugutta marpanukuna tu AI. Alai dang bui mangatusi aha kebutuhatta. Aha mangatusi buhan waing kejiwaata. Jadi amang dot inang turpuk sadarion doh topik jonok do debata uju juju waku on sada panidangyon sian naposo ni debata ima si Jeremia. Aha do harwana dia do si Jeremia ubahenna pola didok ibana jonok do debata uju juju waku. Jadi molo hita lao marpanukuna tu AI hatop do mangalen alusna hitungan detik atau hitungan menit dah sahat tu menit tahe ai molo hitungan menit ala nalola do wifi alai molo satok ipe dia lusibana alai belum tentu ibana mendampingi perasata menghadapi pergumulata. Jadi Jeremia dison di pasahat ibana do keadaan masa di diri ni ibana di do ibana di ayat 40 saya mabak do ilu-ilu ni mataku ina. Jadi amang dot inang dot ibana molo di bahasa Indonesia air mata yang dia menangis terus menerus, air mata yang bercucuran. Jadi molo apalah tangis mabak berarti terus menerus, berarti persoalan atau kesulitan yang dihadapi itu begitu berat. Aha namasa na dia do pinisi Jeremia. Jadi Jeremia nabi manang na panurirang na lolos sian Yeremia itu lolos dari penangkapan orang Babel ketika dibuang, ketika mau terbuang bangsa Israel ke Babel, dia lari ke atas bukit, dia menyaksikan tembok Yerusalem yang runtuh, dia juga menyaksikan bait Allah yang megah, yang diagung-agungkan selama ini itu juga runtuh. Iberngibana ma akatimus, manang dia melihat asap di mana-mana, dia melihat juga tentara Babel dan tentara Nebukadnezar menghancurkan bait Allah yang kudus. Ibereng ibana ma akadana nasa itu matangis terilu. Ibereng ibana ma aka perempuan doh aka bawah na digiring tu Babel songot tawanan perang. Dibereng ibana ma sia duluk-duluki ima kamudar. Darah bertumpahan di mana-mana. Patiam madhila laibana. Tangalong nabuy ulah honon di bana. Holam bernida di bana.
mangurupi dang bui ibana. Lungus situ tu dihilala. Jala macai borat dihilala ibana. Ala mapakor hodui dohok pajalon di bangso baradopo bangso Israel. Ala bangso natalu molo marporang bangso tu bangso natalu napatuduhon bangsoi debatana petaluma. Jadi dipikir ibana dui sampai luka batin. Pait dihilala ibana. Hidup benda hidup, air mataku terus menerus bercucuran. Tidak henti-hentinya. Jadi perasaan menangis molo hidup gebaran hadui ima gebaran di tekanan yang begitu berat dalam kehidupan. Kita pera amang dot inang molo tangis kita. Ya dot tahe amang inang tabereng halak mengedung. Jadi molo mengedung kan herana merid di doale tangis kan. Jadi molo apala di bereng molo di halak batak dang apala gudang binueng na malo mengedung. Biasa nak kay na dong mengedung. Molo do apala di sido pe bakke ya mengedung ibana tangis susu buhuk meriddi mangingot akka perdalanan dingoluna rap doh namo dingon nang pisipata olo do gabe salakan mengedung ne olo do gabe hersi plebego ale dison dina mengedung ibana ibana ketika dia menangis tangisannya tidak hanya untuk dirinya lapatanna nang pepayet di hilala ibana alai ilu-ilu nei sahat dotu gijang. Jadi beban dirinya, beban pikirannya, beban hatinya tidak hanya sampai untuk dinyanyikan dan untuk dirinya sendiri, tetapi itu justru menjadi doa bagi dia kepada Allah. Di ayat 50, paima manatap manonggur Jehovah sian banu gijang. Jadi di tekanan batin na dihilala ibana, dinatangis ibana sahak mei tu debata tu banua gijang nama kirim ibana bukannya asini roha di debata dan dia datang di dalam kekosongan tidak membawa apa-apa tetapi dia datang dengan hati yang hancur dia datang kepada Tuhan dia di dalam ketidakmampuan melakukan apapun dia berserah kepada Tuhan. Di ayat 50 sada didok mataku pahol sorohaku taringot tu saluhut boru nihutakuna. Mataku Yeremia berkata mataku terasa pedih oleh sebab keadaan putri-putri kotaku. Jadi aka boru aka ina dihutai ternyata amang dut inang mereka itu dilecehkan juga. Jadi mereka dilecehkan, mereka juga tidak diperdulikan. Jadi di somma di do ibana mataku Yeremia berkata mataku terasa pedih oleh sebab keadaan putri-putri kotaku. Pikir amang dot inang ya duhita molo didok mataku pahol sorohaku mata pedih. Molo didok mata pedih omma keadaan ni simalolong karena memproduksi air mata terlalu banyak. Jadi gudakian ilu-ilu yuna sampai iritasi. Terjadi pelebaran pembuluh darah di sekitar mata. Jala boima mapakorhon tu parnidana kabur. Omma alani ilu-ilu napa buahon godok ni rohana. Napa buahon borat ni nadia dop ibana jala secara emosional di do ibana bahwa bagaimana hatinya tertekan. Ale disot di pasah amang dot inang diok bohadu perasaan ibana diangkat ibana tu debata pabuahon itu debata. Amang dot inang mata sebagai jendela jiwa mengungkapkan bahwa apa yang dilihat Yeremia merusak jiwanya. Ia menangisi kehancuran kota, identitas kota, bangsa, dan iman mereka yang dipertaruhkan. Jadi Om Manuaing na tergeber di simalolong nibana di Iluna. Ini menunjukkan perasaan empati. Empati anggu ibana balua do. Alai akka boru-boru ni Israel mereka justru dilecehkan. Jadi papatar ibana do empati di ibana, bohadu ibana bergumul terhadap penderitaan orang lain.
Ji gabi kritik mon amang dot inang, di saat ini justru kita lihat saat orang berduka, saat orang mengalami masalah atau kecelakaan, ada orang jatuh, ada orang yang menghadapi pergumulan dan bahkan kehilangan justru kita kehilangan empati. Buasa kehilangan empati, ala gudang dunang do dinamoding disorot. Jitangi si bana ale disorot, direkam, di videohon. Adong do halak ngahagoran ngamalapetaka dia do pirongan nah dia justru live. Om manuang di tonga-tonga nilam tabba parbinoton di jolma alela morma empati maradopon akadongan ala nunga ditutupi kebutuhan atau validasi dari orang lain. Jadi orang sekarang berlomba-lomba mencari validasi atau pengakuan dari orang lain supaya menunjukkan dia ada. Gabi mago ma empati maradopon dongan na di tonga-tonga ni dongan na tertekan di tonga-tonga ni dongan na mengadopi hamolom. Dan magiut amang dot inang di ayat 52 di dok saya dipaburu-buru musukku dua songo pidong so ada paralaan dipaburu-buru ngata boto amang dot inang guarna pidong. Jadi ini adalah kiasan yang menggambarkan ketidakberdayaan, rasa takut terus-menerus dan posisi rentan. Burung kecil itu lemah, tidak memiliki tempat untuk bersembunyi. Ini mencerminkan bagaimana musuh mengejar Nabi Yeremia dengan sangat kejam. Jala di papatar mah didok nunga diredep pondasi dan ngoluku di bagasan godung. Jadi didok si Yeremia do bahwa tekanan yang dihadapi itu sungguh mengerikan dan melemahkan jiwanya. Ala didok ibana diredep ponnasi dan ngoluku di bagasan godung. Jadi dipamasuk do si Yeremia itu bagasan sumur. Na macai bagas molo nunga dipamasuk tu bagasan sumur molo makuling manggora pi ibana mangido pangurupion sia jol mana lewat dang begionna. Jadi omma gua berenah tidak diperdulikan tanpa pertolongan. Buhama halak na nongsa tu titik nadir terendah, dia tidak bisa melakukan apapun, tidak bisa menolong, tidak bisa minta tolong kepada siapapun karena tidak ada yang mendengar. Alai tubuh masian haaci tomnon pergumulan non sada panidangion nama cai tibo situtu jadi hupa jojo ma guaram. Ketika orang tidak mendengar, ketika tidak ada lagi yang peduli kepada dia, dia tetap memanggil, dia datang kepada Tuhan, hupa jujuma guaram. Amang dot inang na dihakolongan di bagasan Yesus Kristus, marhitihatan di debata di bagasan tikion. Adong manang napiga pasahaton na tuhita saluhut na perjulu marhitihatan di debata di paingot tuhita. Setiap orang mempunyai masalah. Daku boto nuaing amang inang manang aha maulon na dia dopihamu. Ale boy duhita saha tu titik nadir terendah di mana kita tidak bisa melakukan apapun, bahkan mengangkat tangan. Boy do alani perkara juata. Boy do alani rumah tangga. Boy do alani kegagalan nat adupi di ngoduta. Boy do mungkin amang dot inang merugi hita di berbagai kondisi muse dang dengan kondisi ta manang marsahit tita di palos di batado hita mangadupi salhutna arong do sahatro di bagasan tikion amang dot inang dikejar masa lalu yang tidak selesai sampai sekarang. Di sada sisi adong donong lepas tangan, angkat tangan menyerah terhadap kehidupan. Manang di sada sisi adong dona saya tangis khawatir di bagasan ngoluna ujungna bodom dan sonang jala pikiran dang tenang, dia selalu dikejar rasa bersalah dan kekhawatiran. Naking amang dot inang edeni safara laitare. Naking irokon situa do. Ainang ai letare do man laitare na tua anggo paduk nasida laitare do. Molo laitare memang marlas niroha. Latin imada
Jadi memang macai uli nak kinge dinasida apalagi dia diperculi ati lobi tibuna. Jadi biasa naon eddi nadijo nadi edehon ditiki bergumul lobi tibuna ima sahat tuban wagicang. Ido ben naking halaki melengking. Aladang bui main-main itu surga ti kan. Tidak bisa main-main ke surga, harus perjuangan. Edit tanam nomor 340 lui. Naking bahasa Jerman maju lagi. Ngan naruhaku ini ya manong parsaha ni terjemahan ni naruhaku. Alawi ngok ma buku di 340 ujaha ma onyo dortina ni naruhaku ma. Memang naking akan dijolon. Natulon naking suara na bisa pemelengking tu gijang kan. Asa teri datong memang disiro miak ni ya kan. Disiro makna ni dan bui bermem tu surga. Cemola te medit demuna. Mulut saya adong masien semoga ada dari antara jemaat yang mau ikut juga gabung ke la Safara Letare, Lata Laetare, ya kan? Oh iya, anu bata padinggan ati. Baru naking holano memang ati, ide padu ni pita bodo ati. Holano deba dakwat tu sihami. Iru ta bodo naking, angkui suara muni jago-jago do. Holano memang dakwat tu sihami, guarna pe bahasa lati dui. Iru ati bahasa Latin musik. Omba nih bahasa Jerman pe so tamat tami deba. Cina king molo sorong pe bertepuk tangan di sodang na sutawo ide mune. Ale memang dang biasa di son bertepuk tangan kecuali selesai ibadah. Ima, jadi semoga dengan dong nata beda. Jadi ketika orang bergumul memang ikut sah ada tu gijang. Molo seorang yang sedang menghadapi beratnya kehidupan, jangan diam, jangan takut, tapi terus menerus. Molo ya hudok amang dot inang, ketika kita sedang bergumul, pujilah Tuhan. Kenapa? Saat kita bergumul dengan keadaan masalah yang sangat berat, kita diingatkan di dalam pergumulan yang berat ini kita memuji Tuhan, kita sedang angkat pergumulan kita yang berat kepada Tuhan yang memiliki kuasa atas pergumulan kita. Jadi ditiki meredhi kita, ditiki kita puji debata, na mengangkat sudi hamalotodo tugijang tu debata parna puna sudi hagogo oni. Dia rahot dohita di bagasan tikyom, gudang dohita nabui masuk berada dalam sumur titik nadir terendah dalam kehidupan kita. Jidang bui bihita mangalualu tui sebe. Molotung bihita mangalualu belum tentu dia lusi. Hidup ben natur puk sadaron mangaroh kita impok kapit. Jowok kuma ibana alusan nama au. Molo tajou dong atta belum tentu hita dia lusi. Ale molo tajou di batah di bagasan haporsion alusan nama hita. Dia rahok kita bahwa Tuhan mengangkat kita di dalam keadaan yang tidak kita ketahui dalam hidup kita. Kita cenderung dalam hidup ini adalah mengejar apa yang perlu, kebutuhan kita, kebutuhan makanan, jasmani, tetapi kita cenderung melupakan kebutuhan rohani kita. Di epistel tadi Matius 4 ayat 1 saat roda 10 sada, diujuni do Yesus, diujuni simbolis. Dung 40 hari 40 borngin Yesus namar puasa. Roma simbolis. Di padang gurun itu adalah simbol kekurangan makanan, kekurangan minuman. Di sima Yesus diujuni. Didok simbolis si ubama batu gabe roti. Alai dijual Yesus, dang nasoboi Yesus mengubah batu gabe roti. Ale huaso na nilion di debata tu Yesus dang masalah holan untuk memenuhi kepentingan pribadi di Tuhan Yesus. Allah ikut tulus lo sakap ni debata marsian Tuhan Yesus. Di sini sunggul hodo tu hita pencobaan dalam kehidupan kita bisa membuat kita menderita kalau fokus kita kepada kebutuhan kita, tetapi bukan kita bergantung kepada Tuhan. Molo fokus tatu kebutuhan tasaunari dona kecewa do hita. Ale molo fokus kita diha molo tei fokus tu debata hita jalot tama solusi siat debata. Di tiki di cuni simbolis Tuhan Yesus tarengok tu batu gabe roti
di pengok di hitamang dot inang. Kecenderungan kita di dunia ini adalah lebih cenderung memilih roti, makanan. Hidup benar adong dohalak ketika Tuhan sudah memberikan kepuasan-kepuasan, baik melalui pekerjaan, baik melalui kekayaan, baik melalui anak, dia sering lupa kebutuhannya terhadap Tuhan. Padahal amang dan inang, kebutuhan kita, kebutuhan daging kita tidak cukup hanya kebutuhan jasmani, tapi kebutuhan kita adalah kebutuhan roh, karena kita terdiri dari jasmani dan roh. Tidak cukup kita hanya memberikan kebutuhan makanan, minuman, tapi kita memerlukan firman Tuhan dalam hidup kita. Hidup ben namang dot inak, nade holongan di bagasan Yesus Kristus. Molo dilihat di batadi hamu halobion, molo dilihat di batadi hamu hamorahan, molo dilihat di batadi hamu kekuasaan dot keberhasilan. Unang gabi menutup dirimuna Roma dapat to debata. Allah mertua dohalak molo seimbang kebutuhan jasmanina do kebutuhan rohanina. Kita memerlukan Tuhan dalam hidup kita. Dang boy hita amang dot inang holam mangaton kebutuhan jasmani, kita membutuhkan Tuhan. Yeremia di sini, di dalam tekanan, di dalam titik nadir terendah, dia tetap terus-menerus mengangkat bebannya kepada Tuhan. Hidup benda saat hidup ibana, paima manatap manonggor Jehovah siap banua gijang. Paima manatap manonggor Jehovah sian banua gijang. Alani dona di bagasan tikyon marhite hatan di debata, di sosoi hita, saluhut do hita, ya mengadupi hamolo ningolu. Alai ingot mamang dot inang, di bagasan huaso ni debata do hita, ditiki mengadupi hamaoloni, doho ditiki mengadupi bobatai. Tuhan tidak lepas tangan terhadap apa yang sedang kita hadapi saat ini. Alani ikon dia rahot to dita musai mamereng, akka pabahenan ni debata. Di perdalanan di ngolutta, naung tajalo di tikki na salpu, una kola bereng di tikki sonari hamoloni, na dia dopiho. Alai bereng di tikki na salpu, nunga di dongan ni debata kita. Asabu hita songon si Jeremia, di do ibana, di adung tolu ayat 22 sahat 23. Asi ni Jehovah sabing do ubahen na soharusun siap pami. Aidang marpas sohotan asi ni rohanai. Mulak ratado itahe ganu sogot godang matutu habonaranmu. Janji Tuhan seperti fajar di pagi hari yang tidak pernah berhenti. Ima ingotot di bagasan ngolutta. Napa dua hom marhiti hatan di debata di bagasan tikyon amang dot inang dipaingot dehita. Meratap sekalipun, buntu sekalipun, ketika Tuhan tidak dapat dipahami jalannya, ingatlah amang dan inang. Tuhan tetap campur tangan dalam hidup kita. Nang pe ikuliling paimota perbue ni tangyangta. Nang pe ikut diproses kita, dibentuk kita di perdalanan di ngolutta. Alai jaji ni debata. Dakea masohot di bagasan ngolutta. Di Jeremia 20 ayat 10 di dok songonon amang dot inang. Ai songonot dohatani Jehovah molo dunggok na 70 tahun ini di Babel ebatakku mahamu doho pasi tokot tu hamu baga-bagakku na denggani asa mabuak kamu mulak tu ingananon. Jala di Esra pasal sada ayat 2 di dok songonon. Songonot dohatani si Kores raja sian Parsi nunga sahat tuau saluhut harajaun ni tanon di lehot Jehovah debata di surgo. Jala ibana marsuru aku pajong-jong di ibana sadajoro di Jerusalem na di tano Juda. Aneng dohonon na di siamang dot inang. Di adung tolu ayat 40 saat rodiat 57 mengadung tangis do si Jeremia asa dirupi debata. Asa dipalua debata. Alai amang inang. 70 tahun 7 lope. Dibuat debatana sida mulak sian habuangani. Prosesnya panjang.
di Israel king justru didok bukan bangsa Israel, bukan bangsa yang kuat yang menolong mereka, justru orang Kores, Raja Kores Persia, mabuan nasida mulak. Alani amang dot inang. Molo ikon meratap, molo ikon tangis samu sonari, hita sonari. Alani dang marna di lehon debatata pikir nata pangido sia debata. Ingok ma alusan ni debata doi. Hatop manang lebat alusan ni debata doi. Alai ikut terus tona marpanata pita tu debata. Kita harus tetap fokus berpusat kepada Tuhan. Sekalipun hari ini Tuhan belum berikan. Tapi Yeremia bangsa Israel menerima walaupun panjang perjalanannya 70 tahun. Yang ketiga, melalui firman Tuhan hari ini. Amang inang mananga HP hoy-hoyim, mananga HP ilu-ilum, alai ingot ma, hata ni dibata di bagasan tikion di ayat 50 nomi, di ayat 55. Jadi hupa jauh-jauh magwarmu ale Jehovah sian godung apalana bagasi, ayat 56. Ditangi hokodo suaraku. Jadi hupa jauh-jauh magwarmu ale Jehovah sian godung imana king na sumur na bagasi, alai dia lusima ditangi hokodo suaraku. Tuhan mendengar panggilan kita semua, walaupun belum ada jawaban sampai sekarang. Amang inang tetaplah berseru. Dengan doa, dengan kedekatan kepada Tuhan, kita merasakan Tuhan itu dekat dengan kita. Alai molodang martangnya kita, alai dang molodang rohita, mangalu-alu tu debata, ingok ma, rasa takut, rasa khawatir akan terus mengejar kita dan kita tidak akan pernah nyaman. Justru kita bahkan amang inang putus asa dan depresi. Ketika kita dekat dengan Tuhan, amang dan inang, janji Tuhan di ayat 57. Nimudo unak koma biar. Kalau kita takut dalam hidup, bodoh salah langkah kita. Tengok do beteh amang dohot inang Firaun, ditiki gagal ibana laho maniapon bangsa Israel mabiar ibana lap torok bangsa Israel dungi di pamati ibana madak danak 2 tahun tutor. Herodes ala didok aka nasian timur namalo mamereng bitangi didok nunga tubuh raja ditongani luaton ala ni biar ni si Herodes dipamati ibana aka poso-poso. Tidak ada yang bisa kita lakukan saat kita takut dan khawatir. Kalaupun kita bisa melakukan, yakinlah amang dan inang itu tidak akan menyenangkan hati kita. Dan bahkan bisa-bisa solusi tidak ada. Alani cara terbaik di bagasan tikion diarah dohita. Menatap pada Tuhan, memanggil Tuhan. Dengan demikian kita akan rasakan bahwa Tuhan itu dekat dengan kita dan membantu kita melewati masa-masa khawatir dalam kehidupan dan masa-masa takut dalam kehidupan kita. Cobaan itu akan selalu ada dan bukan cuma kita yang dicobai, karena Tuhan Yesus Kristus sendiri adalah dicobai. Hanya masalahnya orang yang percaya ketika dicobai, dia meyakini bahwa pencobaan itu berlangsung di dalam kuasa Allah, bukan di dalam kehendak kita saja. Alani dona diarahon hatani di batahita di Filipi 4 ayat 6 sahat rodi ayat pitui unang hosoh kamu agi aha alai sadok pabotoh kamu matu de bata pangidua muna marhiti-hiti tangi yang dohot elek-elek mardonga mauliate jala dameni de batana sumburung sian salut roha ima mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna
di bagasan Kristus Yesus. Amin. Martangi yang mahita. Aliama nami na di banu gicang moliate dohot puji-pujian di pasaha rohanami tuho. Dia sini roham do didenggan di basam, di parmudu-mudu ho dohami, di paroroto dohami, di patukua kanarikot tinggulunami. Amang na basam moliate ma mulubui hutangi ho kami hatam di bagasan tikyun nagabi gugu di hami di na mangadupi hamolon ningulunami. Pangucunani hamoloni parsayotoni jabernami di Tuhan. Alebuhado hami margogo mangadopi di perdalanan ninguluon jaladang gabi pertalu-talu hami. Molo olo hami conok tuho manggora majuho ganuk tiki di perdalanan ningulunami. Tuhan upasatan maruas nihuriam to depanmu. Paso-paso manasida di parnguluan nasida si ganupari di tongan ya kaulaun na nilihom butu nasida dia ka hamolon dia ka keberhasilan dia ka parsikolan dia ka ilu-ilu dia kalas niroha di nama sihol dia ka danak salehom ma Tuhan di nama sihol dia ka rokap salehom ma di nama sihol dia dengganon ni rumah tangga setotong lehon holong niroha asabuyo Tuhan debata marsi calo di bagasan hahurangan dot halobian. Amang nabasahu buat kami manang akarus ni huriam 6 ulang tahun di bagasa semingguan adong 10 alu halak say tabailas ni roha rasa syukur tu dan sida ala nunga di paroroto pernguluan nasida saderonro di saling lelingna di parmudu-mudu ho song-song ni aka keluarga namar ulang tahun pardonga saripion adong 5 kakak say dalam tabai ma las ni roha di nasida rak masyalongan nasida tuduluk tutoruan. Buat kami nang akarus ni huriam natongon marsahit naiko berkunjung tu rumah sakit laho macalo pangobation nadong di rumah sakit jala di masa-masa pemulihan saya paso-paso maobat na pingan nasida paso-paso nang ka dokter na mangalian pangobation nang papirto di nasida Tuhan aso nang madili nasida di tonga-tonga ni hagaleon. Buat kami ma nang di bagasan tikyon aka kegiatan na berlangsung sebagai mingguan ima kegiatan kategorial dohot week saya turetana ma ruas do parhalado madohoti songodalan ni huriam mana bernapori haporsion di HKBP Mampang Prapatanon buat kami nang di bagasan tikyon aka panitia nalaho makobasi acara pensiun mutasi pendeta resol suang songoni pesta perayaan sekolah minggu dohot panitia pesta gotilon di huriam dohot panitia renovasi Pokja suang-song ni panitia tahun transformasi distrik Walu sudi Tuhan maka perluhon keaktifan nami salhutna suang-song ni nang membutuhkan dana woto hami di Tuhan macai hopit kapar pengun apalagi di gudang nek kegiatan ale pengot kami Tuhan una mengadalhon diri nami alai mo setotong persehami di asni roham na kapommu Tuhan rohanami ganup laho ma marpilian otik sosadia itap ni tolap nami salhutna paso-paso makarus ni huriam di akka parngulan na sirsi garupari na somar na loja jala di bagasalas ni roha pasahaton akka narikot di tongani huriam songop pilihan na sida jala roha maulati na sida tuho lam tapai ma akka silas ni roha dohot akka pasu-pasu marhiti akka ulon yang manami dot inanami buat kami matua do pamu Tuhan kunjungan na berlangsung di bagasan tikyon imalansia dohot ama dohot tamu nami naro sian tim paduan suara sapara laitare saya pasu-pasu mana sida dinakana patu bagihon ede papir hotod dinyakana ubegesa saya lam tuebang nakapakobasyon na sida tujulanon Tuhan huwa kami ma suang-song ni nang aka seksi-seksi nang dipriorisasikan marhiti Dewan Koinonia agi mamardalat tujulanon dohot denggan huwa kami nang pamarita nami tuadopanmu di tonga-tonga ni hamolon di aka perekonomian di aka bencana na masa di luat-luat na asing anggia ma Tuhan debata di bagasan bisuk pamareta nalami laho membain aka kebijaksanaan dongani nasida Tuhan asapu sejahtera masyarakat Indonesia
Mulai te memang nabasa asima roham dihami nang akka di ruas ni huriamon di moladong di bagasan tikion akka ruas mon Tuhan di narap martangya kami tikion adong mangadupi hamolo na macay posa jala macay maol situtu say papirto di nasida mangadupi say haul nasida Tuhan say hapus nang ilu-ilu nasida mamereng tugijang marpanata mo Tuhan di bata anggiat pirto di nasida salutna mulai te mamang nabasa sesama dosa nami asa tung tamaham gabi anakonu mangasahun Kristus Yesus martanya kami tuho amin. Talas sumahatan ni debata maritina marit dihita hubut pasahat pilihan. Tatangya ko mapeliata. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni salut sileon-leon na dinggan dot na saulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilomitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di culum. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pelianon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dot di portibyon. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutad hami gudang ni selehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ku
di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai romaharajonmu, sai saut molomoni roham di Banua tongon son di Banua Gijang. Leon matuhami sadarion hangguluan siapari, sai sama dosa nami son panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togi hoto panghujunan, palua mahamisian pangagung. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasorhon madamena tutod di munabi.